Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. This projects should not be taken ahead. म्हणजे फुडें व्हरपाची आमी हेचेर विचार करपाक जाय आनी बंद बंदूय करपाक जाय. स्टडी करपाक गोंयान हें जायच काय ओ नाका, आनी जाय जाल्यार कित्याक जाय, नाका जाल्यार कित्याक नाका, हेची एक कमिटीन रिपोर्ट टेबल करूं न्ही. फायनल डिसिजन कितें आहा तें सीएम कडयतलो. सीएमान ऑलरेडी इंडिकेशन दिल्लें आहा, सेंटराकूय गेलो, अध्यक्षूय गेलो, पार्टी प्रेजिडेंटूय गेलो. So what can MPD be finally use for? आतां if you look at the other ports across the nation or across the world, the major ports are used for cargo, these big ports, and for tourism purpose. आतां tourism purpose जाल्यार म्हाजे हिसपान गोंयचो port is the best location port for tourism purpose. घालून गेलो तो. हायवे हायवेचो प्रोजेक्ट हो सँक्शनूच जावंक ना. This is only this face which is It is there on paper. No, it is, I tell you. की stakeholders want tourism minister replaced. 100%. You can ask anyone. Bring five people who will say they want him over there. Indirectly, stakeholders जेन्ना आमचे कडेन येता आनी म्हणटा हें कितें चल्लां तुमचे इंडस्ट्री, तेन्ना आमकांय दुख्ख लागता. आमचे कडेन 30 आमदार आसतना 27 आमचे आनी तीन इंडिपेंडंट आनी चर्चिल विचिल आमकां सपोर्ट करून तरी आमचे कडेन जर तर रिप्लेसमेंट जायना जाल्यार खंय तरी दुखी दुखाची गजाल ही. We know who are performing cabinet ministers, we know who are non-performing cabinet ministers. Do you think that there should be a reshuffle? 2012 आमी 21 जिखोन येयले आनी आमचे कडेन नंबर आहले. रिशफल करीत जाल्यार कांयच प्रॉब्लम नासले. आयजूय आमचे कडेन नंबर आहा. So reshuffle is required, is the need of the hour, and honourable Chief Minister needs to take a call on that. Party प्रेजिडेंटा कडेन कितें उलोवपाक जाय तें हांवूय उलयलां आनी कोर कमिटी कडेन कितें उलोवंक जाय तें हांव उलयल्लो आहा. ते डिसिजन तेंचे कडेन आहा. सो तुम्ही रिशफल सजेस्ट केला? केला. You suggested Yes. That in this election year जर पक्षाक बरी मतां पडपाक जाय जाल्यार कॅबिनेट आनी इफेक्टीव जावचें पडटलें. I have already suggested. The ball is in their court. I am also part of them. So it is up to them to decide what has to be done. Earlier also same thing has to was done.